Roads Authority kuti aonetsetse kuti milatho pa misewu ikuluikulu ya mdziko muno ili bwino. Muchikalata chomwe mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi watulutsa ati izi ziti chomwechi pomwe mvula ikupitirira kugwa madera ambiri a mdziko muno. Iwo ati boma lili mkati mokonza msewu wa M1 omwe waonongeka ndi mvula makamaka malo awiri apakati pa Chatoloma ndi Nkhamenya m'boma la Kasongo. Mchikalatachi iwo ati tsopano mlatho wa Nkhamenya awukonza ndipo galimoto zikutha kudutsa. Mlembiyu wati pampasazi pomwenso pakokoloka dzulo galimoto zomwe ndizosadutsa matani asanu zikudutsa tsopano kupita ku Lilongwe kapena ku Mzuzu, pomwe apereka njira ina yomwe galimoto zofikira mpaka matani 30 zikudutsa. Asaidi ati kampani ziwiri zokonza msewu zili pamalowa kuonetsetsa kuti anthu akuyenda mosavuta. Padakali pano nduna ya zamtengatenga a Feston Kaupa yati ndiyokondwa ndi momwe ntchito yokonza malo awiriwa ikuyendera. Akaupa anena izi atayendera malowa m'boma la Kasongo. Ndipo bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dodma lati anthu oposa 4,500 akhudzidwa ndi mvula yamphamvu imene inagwa sabata yatha m'maboma a Chikwawa ndi Msanje. Komishonala wa bungwe la Dodma a Wilson Moleni wanena izi atayendera anthu amene akusungidwa pa msasa wa Mbwazi kwa mfumu yayikulu Mlolo m'boma la Msanje. Amoleni akufotokoza zambiri. Kusanje kuno tikuyerekeza kuti 2,549 people ndamene akhudzidwa ndipo mwanthu amenewo 145 ndamene achoka m'manyumba mwawo kukakhala malo oyembekezera. Pano tili pano pa Bwazi primary school kwa TM Mlolo ndi malo amodzi amene anthu asonkhanapo kuti azilandira zithandizo zosiyanasiyana chifukwa choti kumene amakhala kuonongeka. Panopo tinganene kuti zinthu zayamba kuvuta chifukwa ngati anthu achoka m'makomo mwawo ndiye kuti limenelo ndi vuto ndithu. Mwinaso tingofotokoza kuti ngati kuno kulowa Shire kuno ku Nsanje 2,549 ku Chikwawa over 2,000 people akhala affected, kusonyeza kuti ndi vuto lalikulu. Anthu amene wawo afunika chithandizo ndiye kuti vuto ilili ngati mvula itati yachulukira mwinaso lingathe kulira. Takati kuyenda kupereka mauthenga mwina mwakhamutiona Dodma ndi nduna amenenso amayang'anira ntchito za Dodma Vice President a dziko lino Dr. James Ansah SC Justice of Appeal retired. Takati kupereka mauthenga amenewa kuti anthu achoke m'malo mmene mumasefukira madzi kuti apite ku mtunda, ena asuntha koma palinso ena amene sanasunthe. Ndi nkhondo yoti mwina sitinayiwine kwenikweni komanso mauthengawo ena akuafikira ndipo akuchitapo kanthu. Pali chiyembekezo chokuti anthu okhala madera ozungulira dera la Mpamba m'boma la Nkatabe ayamba kulandira thandizo la chipatala labwino kutsatira kubwera kwa ndalama za makamaka kutsatira kukwera kwa ndalama za chitukuko cha mdera la Phungu cha CDF. Derali limadalira chipatala chaching'ono cha Mpamba chomwe chimalephera kutumikira bwino komanso mokwanira anthu oposa 31,000 omwe amadalira chipatalachi. Koma Phungu wa ku nyumba ya malamulo wa dera la Nkatabe Mpamba a Jacob Ntambalika wauza MBC kuti iwo pamodzi ndi khonsolo ya bomali agwirizana kuti m'masomphenyawo achitukuko atsogoze ntchito za umoyo powonjezera zipinda komanso kugula katundu yemwe akusowekera pa chipatala cha Mpamba. Temba Nyirenda wafika ndi ripoti. Chipatala cha Mpamba chimatumikira anthu oposa 31,000 ochokera m'madera monga Mpamba, Mwambazi ndi Chikwina. Ngakhale izi zili choncho,
kuthekera kwa chipatalachi sikugwirizana ndi kuchuluka kwa anthu omwe chimatumikira kamba kuti chipatalachi ndi chakale kwambiri komanso chaching'ono. Mwachitsanzo, chipinda chochitira amayi pa chipatalachi chili ndi bedi limodzi lokha, koma amayi pakati pa 12 ndi 19 ndiwo amachira pa chipatalachi sabata iliyonse. Ntchito yomanga chipinda chatsopano chochitira pa chipatalachi inayima mwezi wa Oktoba ndipo kontelakitala anachoka pamalowa ntchito ili mkati. Mfumu yayikulu Timbiri ya mboma la Nkhatabe yati anthu amderali makamaka amayi akukumana ndi mavuto ambiri kuti alandire thandizo la zaumoyo, ndipo vutoli limaonjezereka kamba ka kuwonongeka kwa misewu ya mderali. Zona dimene ndikunena kuti maternity wini palibe mmene mukuoneraso kuti siyinathe. Koma azimayi akamabwera pano amakhala ovutika kwambiri chifukwa chipatala chathu ndi chaching'ono, koma madokotala athu amayesesa anthu ena amatumiza ku Mkondezi kuchipatala chachikulu, ena amakhala pomba, koma chikhalirene ndi chipatala chaching'ono. Koma tikuyembekezerabe kuti kubwera kwa Swese funding imene ikubwera 5 billion tiona kuti timalizisa kuti ntchito itedetu. Koma phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Nkhatabe Mpamba a Jacob Mtambalika ati mavuto onsewa akhala mbiri yakale chifukwa choti thumba la ndalama la CDF lomwe likubwerali lika patsogolo ntchito za umoyo mbomali. Iwo ati chipatala cha Mpamba chidzakulitsidwa kuti chidzitha kupereka chithandizo cha zaumoyo kwa anthu onse omwe amadalira chipatalachi. Mpamba ili ngati capital city ya constituency, dera lilakula kwambiri, anthu achulukana kwambiri, nde chipatali chikuchepa. Maternity wing inayambika kale koma sikumalizika, ndipo tinakambira naso ndi anduna kuti pakhale nyumba zitazogona anthu odwala akadwalika kwambiri mawodi, kuti iso timangeponso laboratory moyezera muja kachipinda kamakono kokhala ndi zipangizo za makono zoyezera anthu akadwala. Tinakambira naso kuti dera la Chisala kuliso health post, kumene koso chipatala chimenechi kuchoka ku 5 billion tufuna so tizachikulise kuchoka pa health post kuzafika chipatala ndithu cha makono. Boma la Nkhatabe lili ndi madera a phungu okwana 6 zomwe zikutanthauza kuti mchaka cha 2026 kufikira 2027 bomali lilandira ndalama zokwana 30 billion kwacha za chitukuko. Themba Mwale, MBC, Nkhatabe. Unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wati chiwerengero cha anthu omwe anadwala malungo kapena anadwala malungo chaka chino chatsika poyerekeza ndi chaka chatha. Poyankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu oona za matenda a malungo mu unduna wa zaumoyo Dr. Lumbani Munthali wati kuyambira mwezi wa Januwale kufika mwezi wa Septemba chaka chatha anthu pafupifupi 7.6 million ndi omwe anadwala malungo kuyerekeza ndi chaka chino pomwe anthu okwana 4.6 million anapezeka ndi nthendayi miyezi koma yomweyi. Amunthali ati izi ziti chomwechi kamba ka ntchito yogawa maneti yomwe undunawo unachilimika. Amunthali akufotokoza zambiri. Tachitako bwino chaka chinocho kutsitsa malungo, koma chimene tikufuna kwambiri ndichona kuti malungo amene wawatse kwambiri chifukwa tinagawa maneti dziko lonse, so zathandizira kwambiri kuti malungo atsike chaka chino. So tikufuna kuti kutsika kumene kupitirire chaka chamawa ndi kwinako. Tingatani kuti kutsika kumene kupitirire? Tikupempha anthu maneti amene tinawo tiyagwiritse ntchito tiyagule, chifukwa kudzudzu umapereka malungo nthawi zambiri umatuma nthawi usiku nthawi yogona. So anthu tikati sitigona muneti tiwe mndu udzudzu kuti pasa malungo ndititizo ndi malungo ayamba sochuluka. So maneti oti nawo maboma onse tikupempha anthu asamalire komanso agwiritse ntchito, kandi mwana kandi wangulu kandi gogo wina aliyense amene ali pakhomo paja agone muneti. Zimenezo zithandiza kuti ngakhale kuti mvula koma zithandiza kuti malungo atsikebe kumalawi kuno. Mukondera nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo masanano muli ndine Mike Mlongoti. Tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika walamula unduna wa zamtengatenga kuti uonetsetse kuti milatho pa misewu ya mdziko muno
ili bwino pamene mvula ikupitirira. Madzi osefukira awononga nyumba za mabanja opitirira 600 m'boma la Nkhotakota, ndipo bungwe la Save the Children Malawi lati chaka cha 2025 chinali chakasakaniza pa ntchito yolimbikitsa ufulu wa wana mdziko muno. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kodi chinamwali nchofunika zaka zino za 2000 Malemu President Dr. Kamuzu Banda ankanena kuti dziko la Malawi tinayima pangodya zinayi: umodzi, kukhulupirika, kumvera ndi kusunga mwambo. Aliyense angotaya chikhalidwe, aliyense azingoziyendera mmene angaziyendere, zingakhale za mtundu wanji mdziko lino. Koma pali chisomo cha pa Mulungu ndi cha pa munthu. Cha pa munthu ichi ndi chimene tikunena kuti munthu alangizidwe. Ndiye ngati anano mukukanika kunena kuti muzi apanga nokha, iyayi akuzolowerani, atitumizireni feti auti aone kunena kuti tiyakuta bwachi. Koma chija choti munsankhe merekera yekha apita akaonane ndi mwana wanu yekha 1 to 1. Takulandiraninso ku nkhani zathu, tipitirize ndi nkhani yokuti bungwe la Save the Children Malawi lati chaka cha 2025 chinali chakasakaniza pa ntchito yolimbikitsa ufulu wa wana. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli achakufwa Munthali ndiye wanena izi. Iwo ati mchakachi mabungwe omwe si aboma adzachikumbukira kuti ndi chaka chomwe chawathandiza kuganizira njira zina zopezera chuma choyendetsera ntchito zawo mosadalira kwambiri thandizo lochokera ku mayiko akunja. Charles Chindongo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Norbert Jameson. Amunthali auza MBC kuti kusiya kulandira thandizo kuchokera ku mayiko olemera kunakhudza ntchito za mabungwe omwe saboma m'dziko muno. Kumayambiriro kwa chaka cha 2025 boma la United States linalengeza kuti lasiya kuthandiza mayiko amene akukwera kumene kuphatikizapo la Malawi, zomwe zinachititsa kuti anthu pafupifupi 5,000 ntchito zawo zithe. Chaka cha 2025 chinalinso chaka cha tinganene pa chizungu kuti chinali chaka cha challenges. Panali zokhoma zambiri makamaka ku nkhani ya chuma. Tikuona kuti mavuto tikamayang'anisisa mavuto amene anakumana nawo, mavuto ndi ambiri andi akumachulukira. Komano nkhani ya chuma chimene chingatithandize kuti tiyafikire ana ambiri ndi chovutirapo chifukwa choti chuma chikutsika kumene madonors amene ankatithandizawo ndikamayerekeza ndi zaka zambuyo ndi panopa zikusiyana. Iwo amayankhula pambali pa mwambo omwe anthu 175 m'boma la Nchewu alandira masatifiketi amaphunziro olimbikitsa kulolerana m'bomalo mwa zina. Pakadali pano akuluakulu akunduna ona za chisamaliro cha anthu ayamikira bungweli kamba kothandizira boma kulimbikitsa ufulu wa ana. Oliver Kumbambe ndi mmodzi mwa alembi mu ndunawu. Linali tsiku la chimwemwe la chikondwerero chifukwa zimene zachitika pano ndi zinthu zazikulu mu moyo mwa amene alandira maphunziro amenewa komanso mabanja amene alandira maphunziro amenewa. Koma sizikuthera mabanja okhapo, zikupitiriranso kwa midzi imene yakhala anthu awo akuphunzira maphunziro amenewa. Chifukwa chake taona kuti kuli mafumu, kuli aziphunzitsi, kuli anthu osiyanasiyana amene akusangalala limodzi ndi anthu amene akuphunzira maphunziro amenewa. Poyankhulapo pa nkhani iyi, inkosi ya makosi Gomani 5 yati mabanja okhawo omwe muli kulolerana bata komanso mtendere ndi amene amathandiza kukweza ntchito zachitukuko m'dziko. Zona mabanja ndofunikira kwambiri kwa chonena kuti china chilichonse chimene chimachitika padera olo dziko chimayambira mbanja. Mbanja ndi mmene mumachitika kusulidwa konse kwa munthu.
munthu akati uyu ndi munthu wakhalidwe labwino amatanthauzaso kuti munthu uja ndikuti akuchokera ku banja limene linamphunzitsa khalidwe labwino lija. Ndipo ndi chifukwa tikuona kuti izizi zimene zikuchitika lerozi zimene zakhala zikuchitikazi zomaphunzitsa mabanja mmene angasamalire mabanja, kuti makolo asamala bwanji mabanja limodzi ndi ana awo, kuti ana aja akule bwino komanso banja lijaso ikhalenso banja lachitsanzo. Bungwe la Save the Children ndi limodzi mwa mabungwe omwe akugwira ntchito ndi boma polimbikitsa ufulu wa ana m'dziko muno. Munkhani za malonda a Rural Development Investment Initiative Trust ati kampani yawo iyamba ntchito yake yopanga fetereza mwezi wa mawa wa Januwale. Mkulu wa kampani Hastings Bofomo Nyirenda wanena izi kwa atolankhani pamene akuluakulu wa kampani amayesera makina ogayira fetereza kuchileka mboma la Blantyre. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Atadikira kwa nthawi yayitali, tsopano kudikiraku kwatha. Polankhula kwa atolankhani, mkulu wa kampani ya Rudevid Hastings Bofomo Nyirenda wati kampani yawo ibweretsa kusintha kwakukulu pa ntchito ya zaulimi m'dziko muno. Fetereza wakhala pendapenda pa ntchito nthawi yayitali. Idea yathu ya Rudevid ifeyo inabwera mu 2020 pamene tinkayamba zinthu izizi, koma chikhulupiriro mwa anthu mwina ena chinali chochepa choperewera sizingatheke. Ndeno potengera nzimenezo zonso pomwe nimene timanena kuti mtengo wa fetereza ukhala wochipa wotani tinkanena ndifeyo nthawi imene ijayo, koma ndikuza ena kana zitolera pena pake nkazika mpaka misonkhano fetereza ukhala wochipa tinali ifeyo apeti mane tikuyamba fetereza muchaka chimenecho kutika nakhala kuti ndalama zonse zinali m'malo mwake. Panopo ndibwezina tikutina mtunda ina potengera kuti pa nthawi tinkalankhula paja fetereza uja nali pa mtengo wa 11,000 kwacha pa bag wa chemical omweyo. Pano mukuziwaso mitengo imafika kufika 100,000. Pamene tinkanena ifeyo tinkanena azakhala less than half that particular price, and this is why the 4,000 price was actually floating around. Koma zinthu zasinta palibe kanthu. Quantity yomwe tatruse panopo yomwe tikuyipereka kwa anthu ko 1 ayipeza mochipa, 2 akuzogulaso fetereza wambiri. Ena mwa anthu wankulena kuti sangathe kukwanisa paokha kuti akamugule fetereza wa chemical wa imported ujayi. Koma ngati tatusa fetereza ngati uyu kwa ifero ngatakhala netu wovekerera mtengo wake kuti munthu akozokugula momwe angafunire ndikoza kuyerekeza momwe angafunire kuti akalime munda wake umene waukonzekera. Malinga ndi Anyirenda, makinawa ali ndi kuthekera kupanga matumbo ochuluka fetereza pa nthawi yochepa kudzera ku zilosi za nkhuku, ndowe za ng'ombe, nkhumba ndi zina zambiri. Fetereza wabwera kunoku ndi organic. Tikati organic ndiye wantundu wosafunafuna makemicals iya, koma nditu wantundu tugwisa ntchito zinthu za organic za konkuno nditina kuti wa organic kapena niti wachikuda tingotero. Ngati tafika pa size yoti taliza machiniwa tunena pano, ngati tunena kuti materials athu alipo tikuwadziwa kumwe tikukatenga kuti abwerese panopo, tikhozo nena kuti zimene tapanga nzothekera kuti tituse fetereza ameneyo mu nthawi imwe tikuchulaisa. Powonjezera pamenepo machine ameneyo anapanga kuti apange produce 3 metric tons per hour, okapena kunena kuti 3,000 kilograms per hour, yoti tikaigawa matumba ama 50 kilogramu ndiye kuti amenewo ndi 60 bags per hour iliyonse, okapena kuti bag imodzi pa minute iliyonse. Pakadali pano fakitaleyi yalemba kale ntchito anthu oposa 100 ozungulira derali kuno kuchileka mboma la Blantyre. Simeon Shumba, MPC, Blantyre. Ndipo munkhani za masewero, mtsogoleri wa timu ya Mighty Wanderers Thompson Mpinganjira wati kugonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets chinali chinthu chopambana kwambiri kwa timu yake mchakachi. Wanderers inagonjetsa Bullets kokwana katatu mchakachi pamwamba potenga ukatswiri wa ligi ya TNM kwa nthawi yoyamba mu zaka zisanu ndi zitatu 8. Mpinganjira wauza MBC kuti pamoyo wa sapota wa Wanderers palibe chinthu chosangalatsa kuposa kugonjetsa Bullets, poti pali chinkulirano chachikulu chadzaoneni tinene choncho pakati pa matimu awiriwa. Ineyo ndabalira Blantyre muno, mpira wanga wose wakhala Blantyre nali wa Wanderers. In fact nzanga kwambiri amene ndimakula naye ku primary anali wa Bullets.
siti makakhala iye mamata akakhala ku Biafra ino kakhala pena timakhala stand yambirira ichi mmene umejo kakwapulidwa 30 40 sikina mkakwapulwa ndiye timauza anthu akuti nampira mmalayi muno ndi bullets ndi wonders ndiye ngati mufuna kuti anthu achite take note kuti kuli team wonders ndiye you have to beat bullets mugonjese bullets mungaba mkhalira kumango chidwa ndi bullets basi anthu angokonani kuti palibe team yake ndiye anyamata analimpikira kwambiri katatu wamanzake ino mpira muchinya bullets mawa kachinyidwa ndi uja Hamas Karonga that's football even kunja kwa matendo imene ili namba yomaliza ku Premier League kapese ya chinyama ni Liverpool Man City ndi mpira you just have to accept ngizeti mauza ma supporters kuti sisi makhala choncho mbalusi. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane tikumbutsanenso mitu yake. President Mutharika walamula unduna wa zamtengatenga kuti uonetsetse kuti minato pa misewu ya mdziko muno ili bwino pamene mvula ikupitirira. Madzi osefukira aononga nyumba za mawanja opitirira 600 mboma la Nkhotakota. Ndipo bungwe la Save the Children Malawi lati chaka cha 2025 chinali chakasakaniza pa ntchito yolimbikitsa ufulu wa wana mdziko muno. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mike Mlongoti, tukufunirani lachitatu lopambana.